sa content creator nga taga bukid. Yana nga aga ngay-an kay makadto na liwat kami ha bukid. Mamimiling kami sura kay waray paralit. Totoo kaya ang sabi nila na kapag may itinanim, may aanihin. Pero dito sa amin, kapag may itinanim, wala ka na nga abutan. Asya nga pagmadali na kita ha aton karadtuon, bangin waray na kita mahiabtan. Upat ngay-an kami tudo nagkalaag, ginahadlok kami ngadto, bangin la kami mahiabtan. Maaram ka man mga tawo didi nga mag-ungod. Mag-ungod ito hira dumalagan. By the way, guys, ha sobra it kahuraw yana, an amon salog green green na. Ini nga pangorason, alas 7 pa la hiya. Pero an adlaw, baga han alas 12 na. May-ada ngay-an kami upod na ayam, burod ini hiya, bisan dako na it tiyan, malaksi la gihapon. Upod ko, an news han mubuob, ini hi Erika Kabubas. Siring ko ha iya, videohi ak anay, para naman maupay it aton pag-vlog. So, dida ngay-an, guys, namimiling na hi mama han karubasa, pero waray gud hiya nakikit-an. Amo na adto an ak isisiring kanina. Pag-abot namon ngada, waray na kami mahiaabtan. Maupay na la ngay-an nga may-ada pa usa. Maswerte pa gihapon, nalikatan. Uy, nalikatan. So, dida ngay-an, guys, waray na kami nahibibilngan. Amo adto, nagdesisyon na kami. Didto na la kami han kapayas. Damo pa an bunga. Maupay pa an kapayas kay waray naglalabot. Pero siring ko han akon mga upod, ako anay magsasaka. Pero han pagsaka ko, tigda la ako nga nahulog. Amo adto, nagbag-o na ak hunahuna. Hi Joy Joy na la an akon ginpasaka. Ginkuha namon kay kasiring namon nga hinog na. Pero han pagkahulog na niya, kay hilaw pa man ngay-an. Amo ngay-an waray naglalabot kay may-ada ini hiya awog. Awog-awog kay di man ungot. Pantarhog han mga baringag. Maaram ka man didi ha amon, bisan diri ira ginkukuha para utanon. Kawatan yarn. By the way, guys, tiuli na kami. Pero siring ni mama, videohi ak anay. Para naman memorable an pagkadita ha uma. Pag-abot ko ha balay, may-ada bata nga nalilipay. Amo la adto, guys, damo nga salamat. Bye-bye.